Tu gato ya sabe usar tu teléfono mejor que tú. No es broma. Hay un truco donde pones el móvil en el suelo con la pantalla encendida y tu mascota toca exactamente el icono correcto. Parece magia, pero es puro instinto y luz. Ahora la parte que nadie te cuenta. Si grabas eso en cámara lenta con un golpe debajo justo cuando la pata toca la pantalla, el algoritmo lo devora como comida caliente. Pero aquí viene lo raro. Los videos donde el gato falla y abre la cámara frontal funcionan el doble. La imperfección huele a realidad y la realidad es imán puro. Graba el fallo, no el truco.